Ni kieba kionekene rukiri rwa narua nyuma ya mutino jwa barabara kumira njuri na gutiga antu bathatu bakuite, banana baguraritwe bunene na bangi 20 batigwa na maringangwa jamanini. Ni mutino jwa basi ya cukuru ya ari ya Ruiri iria ithiritwe igikia ageni Nairobi muranune. Mwandiki wetu wa nteto Samuel Gaishima gatwambiririe na rugono ruru rwa kieba. I mutino uria umirite thaa 10 cia utuku bokia imunthi ntere cia Njuri Chuka, barabarani ya kwerekera Nairobi. Basi ino ya cukuru ya ari ya Ruiri ira igukamatite akari ba ntere cia Thau, division ya Gituntu, Tigania West, iri bairite muranuni Nairobi ntere cia Karen, ara ikwirikana igwire ikuthira miruke tairi imwe. Tuumire nja thaa 8, twina bus na kagari kangi kanini kaina antu batano, bus ikaina antu 46. Twikwia tukoona accident na antu bakuringangwa, bagwita cibitari na kwi bana batirauma ku. Ka mbiguire ngari yagwa kirauko thaa 10:30. Twacha twethererie kugwa riu tukinambiriria kuruta antu ku kumatethereria. Chuma ya rutere rwa barabara iria iguturite basi ino ya Burania nitimite wira ya kwonokia abiria baba yatuika imbumu. Kuringana na OCPD wa sub-county ya Chuka, Yunia Onyancha, antu bathatu ibatete uturo bwago na bangi kathumba batigwa na ngurario. Wenye wameumia, wako na majeraha mabaya ni watu nane. Watu 28 wako na majeraha kidogo kidogo, na tumepoteza watu watatu, wamama wawili na mwanaume mmoja. Kuringana na akari, bantu aga na igagua ari na mitino ya kagita gwa kagita, ara bakuuga na batiri gucwirwa ngerekana. Bakoragwa na accident maita mamengi ma ni gukoekarikanga mauntu mamwe ta mau. Riu ni twonaga taka kwi macaitani makoragwa maria, na ni tugeragia kuromba mono. Twona kai mauntu mau kai no mathirathire. Ningependa madereva wote wajihadhari, wajihadharishe, especially wakifika hapa, kama vile mnaona hii barabara ya hapa Embu Meru iko na kona kona mingi sana. Watu wapunguze mwendo. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.